Raju hairiba nupa macha ama mahaki khungangi miyamna mahak asi kanadraba mi amani haina ngangnarami mama mapana namanabaga matam mangandau saruk thabak ama taunanaba hairami adubu mahak matam asum manganduna leirami Konnathangda mama mapana mapanlamda sarhanki mapanlamda mahak marubhumi amada thabak surami akiva phangna saraba marubhumi adugi nungdang amada akhak arau yauba nonglei nungshid amada khanghaudana nupi manga mafam aduda makhoibu mateng panglami aduna Rajuna sangsinduna mateng taurami makhoi mangaga nungdang adu laminarami adudagi Rajubu makhoigi manakta thabak hapirami aduga mahaki tolopsu double phangduna nungaina leirami hangliba wahangdi karigino makhoi ahumna asum tauriba Rajuna makhoida blackmail tawbagira natraga Rajugi nungsi langda thukibagira masi pumnamak khangnaba loiba faudang taminasi India gi mafam amani arapada leiba apikpa khungang amada leipakna saba yum kharasu lairaba imung aduda makhoi ahum leirami mama mapa amadi Raju mahak thabak suba nomba kanba misak ama ojarabasu mahaki asonba haibadi mahaki asoibadi lairikta khara thawai yaudaba school satkhraga mama nabasinga ngaukthoktuna leiba karigumbada film yengthoktuna leithokpa aduga school gi suti tharakpadana school dagi halakpa saduna yumda halak Mama mapanadi machanupa adubu lairik thawai yauna honaba aduki matik pamjai Raju mama mapadagi school gi fee amadi lairik laininaba amadi bag laininaba paisa kaya ama lokthokuna mamanaba singa ngauthogi asumna leirakpana hapta kaya tha kaya hokre nongma mapa bazar da karagi lambi da lakpagi awaba ngahak pothaba oina hotel amada sa thakpa sanglagi yamna ngaki Raju mamanaba singa nungaina noktuna wari tawba urami hotel manung aduda Thamoi kaina Rajugi manakta sangsilagi aduga tapna hairagi masigira nangna aikhoidagi paisa yamna toina lauriba Raju amuksu mapabungda machin thijinduna hairagi baba ngasigidi school suti oi oja laktabadagi aduna imanamasinga sa thakpa thorakpani Rajuna hairiba punumak mapabungna loina khangi mapabungna amuk hairagi school suti oiradi yumda laklaga aigi thabak mateng khara tawraba yabani aishu ahal oisilakle nangna khangliduni aina kanna nangbu mi oinenaba honari haiba Rajuna tawriba ngangliba khomliba pumba mapabungna loina khangi Konnathangda Rajuna baba matungda suti oiradi ai yumda hekta halakchage baba asumna mapabung mathwai yamna nungaita duna tuminna hotel adudagi thoki nungdang adu tuminna leirami munna wakhal tawi mahakna khanglaki machanupa adu sahi ama school kadana makhoidagi namthak tawduna paisa kaya ama lokthokre haiba aduga mamanaba singa ngaukthoktuna matam pumbada matam kaya ama manghankhre haiba machanupa Rajuda onsenduna asumna haina mamittagi mapi taragi amasung Rajugi mamasu mamittagi mapi takhiba khanghaude asumna makhoi ahum tuminna ngahak thawai nungaitana leirami aduga mapabung mahaki kada sangki Raju aduki matik ikaiba fawi mahakna langjaruba maral pumba khanglagi tuminna kasan amada wakhal khanba yaba kaya khallabagi tungda mabukningda lepi oiningba oishano ai karigumba ama oidaba yade ima babungbu amuk hanna ningba kaihalloi Raju ayuk nganna hogatli firol sesili aduga thabak thiba thoragi mahakna thabak hangluba mafam khudingda class kya fawa tamlage nangbu wahang asi khaktani mangonda hanglakpa class yaudaba aduna kanana su mahakpu thabak hapiyu haiba yaramde yamna wana yasangbada halagi famduna wakhal tawi amuk lairik haitaduna thabak amata tawdrabasu thabak kanna subadi yaidana mathangi numittagi Raju thabak suba chalami afangba thabak surami phanglakpa paisa mama da pisili mama mapana mahaki paisa adubudi lokselli paisa phanglakpa matamdadi khara haraujai adubu masa nupana awaba thabak suba adudi makhoina yengba ngamlamde maram aduna makhoi anina lepi madudi Rajubu mapan lamda tharagi haina paisa khara hena mahakna tanma ngamjanaba Raju su wari adubu tapna tarami aduga tuminna magi kada sangki mathanta wakhal khali mama mapana hainariba adu fagani haina mapa lamda thabak suduna paisa khara hena fangani aina paisa yamna tanma ngamladi ima ipa su awaba thabak subagi darkar oiraroi mathangi ayuk anganbada mama mapada ai saharda paisa tanba satlage aigi thorang tawbiro paba ai afangba thabak ama sururage Rajugi mama mapana leijaba lam machet ama yonthoktuna mahaki mapan lamda chananaba thorang tawi sahar adu yorabagi tungda Raju afangba
ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯝ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯍꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯈꯔ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯪꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯁꯨꯖꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯔꯨꯚꯨꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯥꯔꯝ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯇꯣꯂꯣꯞꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯝ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ wari sanahali mapu aduna maduda thabak tawba miyoi adusu suti sakidawre fare aishu miyoi ama thiribani fare adudi hayengdagi mafamduda ibani chatlasi mathangi numini farmhouse mapuduga makhoi ani gari tongduna lai rajuna thungnauda yengna khali ngasai ayuk thorakpadagi haujik numit tagadawre karamba kanda yawgadaba mafamno asumna khalami adubu mafam adudi yawba suknai nairamde mamit amuk uishinduna mayumda lehauba mama mapabu amuk ningsingjai numit tasilakpada mafam adu yawsilaki rajuna mafam adubu koyeng yenglami maikai marimak marubumi ngakta akangba u panbi mi amattasu tadaba mafam jiba panba amattasu udaba mafamni farm manungdana ut amadi hamengna chingba mapuduna gari manungdagi sananaba cheng hawai thau thum pumnamak lautaragi aduga hairagi masi numit 15 nigi sananabani ai numit 15 ni yorokpada amuk lakani aduga nahangna tawgadaba thabak ai pumnamak mayek sengna takpige mapu aduna rajuda tawgadaba thabak munna sinarami mahak munna sinarabagi matungda mapu adu amuk chatkhi raju mafam aduda mathanta leirami ahanbada mama mapada phone tawnanaba honai mafamdu signal fangdi mamit ushinduna munna wakhal tawi ai mafam sida leiba taraba fare thengnaba tare adudagi mahakna thabak sing tawba hauragi matamgi matung inna farm house aduda leiba mahak asum hainaragi farm house adubu mayunga chap manaragi mafamduda sahi ama haukhre karigumada wakhal nungaitaba khanba matamda farm house adugi nakanda singdum macha leiriba adugi mathakta kakhattuna mobile signal kariguma kanda fangi aduna mama mapada wari sanai nongma mahakna farm house manungda tumlingeida nong nungsit kanna tawba numini mahakna tumna tarami kanagumana kanna lauba amadi kanagumba amabu kanna kawbagi makhol tarami haugattuna thong hangdoktuna yengi aihak chachira natraga karino yengusira haiduna mahakna thongnawdagi yengi arapada garigi headlight amang nganba urami khali farm house adugi mapu adu lakpa mali haina aduga gari adu karigumba mafam amada yashinduna leirba mali haina mahak farm house adudagi thoraktuna kanna chelagi garigi manak khara nakshilakpada miyoi mari manga leptuna leiba urami mahak chap lepi khali kana orijano nungdang asida khara muk nakshinbada nupi singi makhol taragi sangsinduna yengi o sister sing kari tawrage nupi sing aduna he ishor nag ase ishorna tharakpaga chap manare aikhoidi mafam sigi sa thoraktuna aikhoibu chathokhrani khalambani rajuna pakhat pigano kari tawrage haibiyu nupi amana aikhoi asum koiba thorakpani khanghaudana akanba nong nungsit lakpadagi lambi lamaknare mobile signal su fangkhidre gari su mafam sida yashinduna laikre aikhoi kari tawgadagi khangdi isor khakta sonduna aikhoi leirambani kanagumba amatta lakladi haiduna rajuna makhut thinduna aada leiriba farm house ase aigi leifamni mafamduda nakhoigi su leifam leigani aduna farm house manungda potaru sira farm house manungda laklami rajuna makhoibu ising piduna wari tawrami hayeng nong hek nganbaga lambi takpige rajugi leifam aduda mon amaga kambal ama khaktani leiramba nupi sing aduda mahakna piduna nupi sing adudi nungaina tumthakre mahak saukidar amagum phamlaga nupi sing adubu sanglami numit adu rajudi wakhal yamna nungairami
Asuk kuirabagi tungda miyoibagi khonjel tabada nungdang suppa phamduna leirami mapandana akanba nong nungshit mahaki oinadi mafhamduda kanagumba miyoi amatasu laiminanaba phangjaraktraba mafhamni ayuk nganna hogatlaga rajuna breakfast semlami nupi sing adusu hogulaktuna mahaka punna breakfast saminarami nupi sing aduna rajuda yamna ngakna yenglami madudi rajuna yamna hawba breakfast semduna makhoibu pijarami ningthina seba tawba amadi mahaki thaujal haiba pukchel sengba adubu ubada nupi sing adu adukki matik penjai ngahak leirabagi tungda gari aduna yaisiliba mafam aduda lagi gari adu start tawnaba honai mafam adudagi singkhatnaba fana kanna honai adubu upai leiti rajuna fare numit amaga leirasi nupi singduna amuk hairage yaradi gari ase start amukta hohallo rajuna ai mechanic bakti natina karamna aina start hohan mangamgani rajuna rajuna hairage aigi farm house mapu adu lakpa numit tarani fakre numit mangani khakta ngaisalagle amuk mahak lakpagi matam yausilagle aduna numit mangani gi matungdadi mahak amuk lakani aduna mahak laklaba matungda nakhoigi gari asisu mahakna yengansi natragasu mahaki gari aduda yauraga amuk yumda hankiba yagani nupi sing adu wa khanai aduga hairage fare numit mangani amuk laithaba tare makhoi amuk farm house manungda lai nupi sing adu handakti hanaga manadre rajubu yengduna mamon minok nokcherami rajuda wahang kaya ama hanglami nahak kadaidagino nahakna kanasu tadraba mafamsida karamna mafamsida leiramliba rajuna sor sangna singsinduna wari pumbalirami aina sin thijinkiba ima ipadagi paisa lokthokkiba imana masinga ngokthok uba lairikta thawai yaudabna chingba aduga mamai thangda mafamsida afangba thabak shuba lakhibani haina asumna lirami makhoi manga duga nungai raba wari saraduna numit mangani haujinki farm house mapudusu numit 15 sura fawba laklamde tarukni suba numitni rajusu thawai wari bani sananaba cheng chak pumnamak loisilakle nupi sing adusu thawai wajai karigumba aikoina yumda hek yobaga Rajugumba yamna mabukchel sengba afaba mi asibu mafam asida karigidamak aikoina lehengani mahakpu sungsoi soijana aikoina thabak ama pibigani makhoi mangagi thamoi nungda asumna lepi numit adugi yasangbada farm house mapu adu yausilagi rajuna wari pumba mapu aduda lirami farm house mapu aduna nupi manga aduga puduna chatki nupi sing adusu mayum hek yobaga makhoigi mama mapada wari sing pumnamak lirami mapa bungna karigumba nupa masa aduna nakhoina hairiba thabak adu taurage haina leplabadi nupa masa adubu purau numit kharanigi matungda farm house aduda makhoi manga amuk halagi aduga rajubai nahak aikhoiga loinina chatsi nahaki tolop double da khoina pibigani yamna nungaiba thabak punsigi mahing ama mayamna su nahakpu ijat utpiba thabak aikhoina nahaki damakta rajubai gi damakta pibirabani raju yamna khantharuba tawdana aihakpu nakhoina masak khangbibagidamak nakhoibu aihakna hanna thagachari asumna rajugi thabak tawba horaki mahak makhoigi driver makhoigi mateng tawba amasung makhoi mangagi mamanabasu oirami bazardagi potchai leiba imungi awat apa yengsinba makhoi mangaga yamna nungairaba wari kaya sanarami sa thakminaba koiba satminaba nokminaba asina singba rajuna makhoida wari lirami rajuna makhoi mangada mahaki khungangi matangda wari lirami asumna hawkhiduna raju mayum chatta sahi ani fajinkhre nupi sing aduna raju nang yumda chattaba sahi kaya phakre raju khajik mabukning nungsina sahi ani di phakre nupi sing aduna raju nang yumda chatlo aikhoi nahaki suti pibige aduga nahaki matik chaba paisa su pige shopping su tawrusi fajaraba firol kaya su leirusi yumda chatlaga ima babaga matam kharan nungaina leijaru aduga amuk mafam asida halago raju adukki matik angakpa fawi aduk yamba paisa amuktada mahak uwa phangdri makhoina firol pochai mayam ama leibiduna amadi ticket su kakpiduna mangonda piragi chatlu raju aduga khungangi miyoi khudingda tamu raju hanagi raju adu natri haina raju mahaki khungang yauragi miyamna mahak ngarang ta hainaramba fatraba mi kanadraba miriam amani haina oktaba misakni haina ngangnaramba raju ngasidi achouba fajakraba yum amagi mapu paisa pairaba misak ama mama mapa animak yamna angakpa phorami amadi
amadi yamnasu haraurami mapabungna rajugi lengjumda paiduna haujikti nahak matik chaba mi ama oire aduna luhongnabagi tawrasi aikhoi imong nupisu thirurage rajuna noktuna nate baba haujik matam wali ai amuk halaga mafamduda sakhigani numit kharanigi matungda mama mapagi ayaba loduna amuk mapalamda satnanaba thorang tawrami rajuna chalamdaida nupising aduda phone tawduna hanglami nakhoigi kari kari leirakuge mafamduda fangba fajaraba firol sari khuji amadi sananaba athum ahau kaya ama leirami rajuna nupising adugi mayum amuk yaurokpaga mahakna leirakpa potchai sing adubu khudol oina pirami nupising adusu aduki matik haraujai nupi manga duga chatle chatminei famle faminei wari pumba nungaina sanarami nupi manga makna rajubu makhoi gi thamoi nungda lachai nupi amana thabak sasi hairasu chatli amaga chatlingeida lehuba nupi sing aduna hanjin phone tawsilage kanaga chatli aiga amuk thabak chatsi thabak amabu hek darkar oirabadi raju hekta kawi makhoi manga mak raju khakta wari sananaba amana amabu makhoi manga mak raju khaktaga wari sanaba amadi matam lenba pame raju tabu yeningduna leiba pame nupi khudimak amana amabu kalage rajuga khara kuina hek leiba tarabadi makhoi gi thamoi adubu chakchai numit khudingi asum henjilage nongmana tuminna nongmana ningai sangdaina duna raju nang maga khaktani chatningliba aikhoiga chaningpot nate raju wakhal yamna warami rajuna aidi mafam sida thabak tawba lakpani mayamna ijat tawbi nungaina aihakpu thambi adubu haujikti nakhoi mawong ama tawre karigumba nakhoigi ima babana hek khangkhrabadi aibu thabaktagi sungsoi soyina pothanani natraga jail fawba yobiyai rajuna nungdang ama wakhal munna tawi aduga thamoida chapchaba ama lepi ayuki breakfast chaba matamni rajuna karigumba ayaba pibiragadi aihak wahi khajikakta haijage ai thabak asi pothajarage ai yamna ware atopa thabak ama yenglagi haina khalle nupi sing aduna raju karigino nangna asumna hairiba kari nungaitaba lege ekhoida kari leirage haiba kanana kari nangonda hairage rajuna kari su haiba leite nungaitaba su leite aina maram oiraga karigumba aina nakhoi amaga karigumba aina nakhoi amaga chatladi amana hekta kalage ai madu pamde aidi achamba misak amani nakhoi pummana aibu ijat pibi aina maram oiraga nakhoi masel khatnaba pamde wari sing adu tabada nupi sing aduna pumnamak khanglami amasung makhoi ngaihak tuminna leirami makhoina khangi madudi rajuna loinamak makhoina khalliba wakhal sing adu khangkhri haina nupi sing adudagi amana raju nang kadaida su chatpa yaroi aduga aikhoisu nangonda ayetpa piraroi nang mafam asida layu hanagum adum leigadabani nupi sing adu tuminna leirami adubu thamoida khali rajuda asengba thamoigi oiba wa adu kanana hana fonglokani haina aina khaliba asumna makhoi su khalibani makhoi pumnamak rajuga luhongba pami makha tarakpada makhoi amana rajuda thamoi gi oiba wa phongdoi rajugi thamoi su makhoi bu nungsiribani adubu pakhum pibada khara wana thoi makhoi pumnamak pu luhongbadi ngamloi aduna makhoi manga mak kauduna hairami nakhoi manga mak aihakna yamna ikai khumna jai nakhoina aihak pu sembibani nakhoina bibiba paisana ima ipabu nungaina thambibani nakhoi amaga luhongladi nakhoi marina warogani nakhoi aniga luhonglabasu nakhoi ahumna warogani aduna rajuna aihaki oiba thamoigi warol khajikta phongdokjage makhoi mangagi khara hena topi amabu mahakna haijai makhoi khwaigi itomtombi aduda ai nahakpu thamoi sengna nungsijai karigumba nahaksu aibu nungsibirabadi aigi thamoigi wa asibu yabiyu aiga luhongsi aduga aigi yumda chatsi ai nahaki naranathum amatta pamjade ai nahaktabuni nungsiriba atombi nupi adunasu rajugi wa adubu tabada rajugi wa adubu yarami aduna makhoi ani harauna nungaina rajuna phongdokliba wa adubusu makhoi manga makna yarami aduga itom tombi adunasu rajugi wa adubu yarami aduna makha tarakpada raju amadi itom tombi aduga harau tayamna luhongduna panki wari asi matang asida tension jari lijari ba wari asi
nungai natraga nungaite makhagi comment box ta comment isinbirau karigumba subscribe tawbidragadi subscribe tawsinbiramu if any comment iriba aduda slang word chinthibina chingba wahai wata singdadi isinbirakanu ngasigidi mayambu amukka hanna kokno na khurumjari matang asida kainanawa yathang nijari thank you everyone thank you yai fare